Hika hin Lungmali Lungmali Ministry in kan van lang. Hika hin kan pa kan u simi Lian Su nih Pathian sinin a theih hngalmi biaruah dingin caan a kan piak zong a kan piak caah khan kan i lawm fawn i hika hin an rak zoh te ding hna zong a chim a rel dingmi hi Pathian sinin a theih hngalmi lawngte thlacamnak in a hmuh dihmi si, a theih dihmi si. Ho cio paoh mi an theih khawh chinnak kha nan pawngkam sinah share rak tuah dingin kan sawm hna ti zong kha kan van chim ta ka duh. Sia Sungku pa hika Lian Su nangmah nih mipi nih na theih khawh deuhnak kha Laitlang lei ah zei khoi-ka thlen na chuahkehnak si, na min le na chungkhar sining kong kha tlawmpal te va kan chim la cu hnu ah kan biaruahnak ah kan kal te lai. Kei hi na Thlantlang si, Thlantlang kek bak ka si, Lian Su si. Si kan i lawm. Kan hnu nan Khrihfabu ah khan tehte khannak kan ti ko testimony na ngeihmi kha kan vun ngai i makha Pathian sin nan theih hngalhmi kha chim ding kha tampi a ngei ti kha kan thei le hika hin kan van fuhnak si. Cucaah cun a changchang tein nangmah nih makha chung i chimrel ding tampi ka ngei na timi chungah khan keimah nih hika te ka van lakmi um i makha chung khan teh nangmah nih a changchang tein ka van halmi chungah van chim kho te law tiah ka van sawm i cheuhra cheukhat kong a ka chimh na timi le Kawl biaknak kong zong hi a ka chimh na timi kha Pathian nih zeiti pungsan thlen chimh ning si makha pahnih te kha hawi hlan ah van chim ta awk ṭha hnga maw? Cheuhra cheukhat hi Thlantlang Thlantlang ka um i Thlantlang ah ka um le kha khan mang a manhmi cun Inn pakhat inn hmai te ka um. Cu ahcun inn leng te khin pa pakhat nu pa pakhat a dir. Kha innkang te khan a dir le kha khan a mah cun inn kam te ah ka pa pakhat a dir le cun amah sinah ka kal le Ka va pial le hong hong ka pel a ti fawn lo, zeihmanh chim lo cun ka va pial le a pawng ah ka dir le. Cu ahcun a pawng ah cun ka va kal le a kam te ka va dir le cu ahcun inn kam inn hmai te ah kan dir le cu ahcun a pawng ah ka dir ve. Cucun inn kam inn luhnak kam tein ka dir le inn kam ah kan dir ka pa pakhat a dir ko le cucun a chawn zong kan i chawn lo cucun Thlantlang um tikah kan ke thlan mun lei khin minung an ra thluahmah ko an ra le ṭain si kan ra minung lawng te ra le ka zoh tikah mithi lawng te an rak kha te an ra le inn kha ka le inn chungah cun kan lut la ti se ṭain si te pakhat pakhat kan lut in si cun an lu ah khin ka pawngkam pa nih cun tangka pek ko hna cu tangka pek le ka zoh le mithi si fawn tangka pek hna le inn chung an lut le pahnih pathum li lawng an lut cang tangka pek hna le kha hnu ah khan ka pawngkam in dir pa cu ziah mai hi ziah ma mithi si ko tung ziah mai na ngai hi tangka pek tung na tangka thi hnu ah cun tangka herh tung lo ka ti zei ruang ah tangka mithi si ko tung na pek na ka ti Aw si. Thil tam tuk kan chim, tam tuk bia kan chim, atu zong bia kan chim ṭhan rih lai. Hi zong hi kan chim lai. Hi hna hi zohhmanh hi hi hna pawl hi mithi si ko lo maw? Si, si. Tangka ka pek hna lo maw? Ma kha kan chim lai. Thil sining ṭha te kan chim lai. Thil tam tuk kan chim atu zong kan chim lai. Atu hi cheuhra cheukhat kan thei maw? Ti thei. Cheuhra cheukhat khi au nan pek a ka ti le ka thei lo cheuhra kan pe ko ka ti le zoh man he keimah ka zoh he a ka ti le aw te keimah ka zoh he cheuhra cheukhat nan pek mi hi aho nan pek zoh man he keimah an ka pek cu te atu hi cheuhra cheukhat hi an nun chungah cheuhra cheukhat an pek mi hi keimah nih ka pek cu ka zoh hmanh hi ka ti le aw a tu mu ka si a a nung bak ka si hi hi si an ka pe ko lo maw cheuhra nan ka pe ko lo maw keimah cheuhra cu ka pe u kan ti ruang atu nan ka pek atu mithi si lo maw an ka pe ko lo maw pe bak ka pe ṭhan ko hna lo maw pe a mithi si bak lo ka pe ko hna lo maw te pha bak aw si hi hi si atu zong hi zohhmanh nih zohhmanh ka pe ko hna lo maw hi thil ah nan cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat nan pekmi hi keimah ning ka pek lo maw po amah nih a ka chimmi cu zohhmanh nih keimah nih ka pe ṭhan ko hna lo maw ka ti. Aw ti khakha si ko. Nan nun chungah i cheuhra cu kan pekmi cu keimah nih ka pek. Atu ka pe ṭhan ko lo maw ti pe hi si ko. Cu ruangah nang he thil tam tuk kan chimh cang. Sihmanhsehlaw atu zong ka pek. Cheuhra cheukhat he an pe ṭhan ko hna lo maw? Pe ka pe ṭhan ko hna lo maw? Pe keimah nih tangka pia cheu hmanh ka herh lo. Pia cheu hmanh ka herhmi cung lo. Nan thih tikah nan man cang ding ah pe u kan ti ko hna te. Atu ka pe ṭhan ko hna lo maw? Ti a pe hna le keimah zong nih cun hi mithi pawl cu ka pe ko hna lo pe hi si ko. Keimah cu tangka ka herh lo a ka ti le a pe ṭhan ko hna le aw si a ti a si lo tangka tam deuh kan in pek ah te ka ti le a nanmah thu thu si kei cu cheuhra che ka peu kan ti le nan ka pek ko atu ka pe bak hna mithi ka pe ko hna lo maw pe hi si ko a ka chimh mi si. Makha cheuhra cheukhat kong siseh law Kawl biaknak kong a ka chimh ṭhan na timi hi teh zei bantuk deuh in thla Kawl biaknak he an chimhmi si? Kawl biaknak he a lo la ti ma si maw? Kawl biaknak he a karh la ti ma si maw? Makha kha mipi nih theih awk ṭha hnga maw? Makha te van chim awk ṭha hnga maw? Kei khi tlang vei ah Kawl pawl biaknak kong ah ka kal lai ding ah vei ka si. Tlang cung ah khin khuazei zong ka thei lo. Kei ka zaw peng vei ti ka kan lam phei nawn te si. Khi lam phei te cun ka kal le cu ahcun cerh phun khi si, cerh phun khi si. Khi cungah khin a chungah hin a seh mi phun van um la, a zum mi um la ka ti. Sihmanhsehlaw cu cung cun ka kal le ka kal le cucun tlawmpal ka van kal ahcun a va dih cang hnu kan lam phei chawn nawn te si. Laitlang na cun farkung tete khi um le a sangpi si lo a ngiam nawn nawn te kan si. Khi tang khin ka kai le tlang cung a kai. Tlang cung ah ka kai le ka um le tlang cung cun ka zoh le ke thlanglei ka zoh le fung thingkung ṭha ṭha thil ṭha taktak um. A nuam tuk lai ka hmun a nuam tuk lai hika a nuam tuk lai hika a nuam tuk lai ka ti keimah keimah he hika a nuam tuk ka ti cuahmah. Cu ruangah hika in ka um ko la sihmanhsehlaw ka va kir ko rih la ka kir. Ka kir tikah ṭawat ah ka kir la cun lam phei nawn si. Cun chuk nawn ka zuang tiah khi le van kai van chuahnak khin lam chak te dinhnak te cu dinhnak mu ahcun lungpi khat an suaimi cu minung pa pakhat khi an suaimi si. Cun a ṭhut dirnak cu thilri chia tam na. Cu cun thing kum ko. Cu ahcun vancung nih bia ka chimmi cu zeidah si ti cun a ka halmi cu atu thil sining hi tam tuk bia ka chimh na thi bia ka chimh na lai. Atu hi ka zawn mun zoh na man a ka ti le aw ka ti le khi ka zawn khi a thlanglei khi ka i dinhnak hmun te cu um sinak an zoh huam ti lo mi ka si lo. Cun a cung deuh i a van mi cu a ṭha bak mi ka si. Khi tikah khan an tuah tikah khan ṭha tikah vancung nih cun kha thil sining tampi kan chimh na hi ka hin Kawl pawl an biaknak khi si tiah a ka chimhmi si. Le hi hi thilri na hmu ko lo maw mu khi an suhmi na hmu maw te mu khi khi an biaknak si a ṭuh ma si a ka ti le a ṭuh bak si ko khi khi Kawl pawl nih an biaknak si a ti. Cucun Kawl pawl khi khi thilri kan pek lo maw pe khi ai lak ma lak lo lak lo na hmu ko lo maw hmu khi khi si ko. Khi khi si ko. Le Kawl pawl cu an ti. Hi ka hin an rak ra le ka hin an biak. Hi ka hin thilri an pek an pek le cucun hi kan an kir ṭhan le. Cun nang cu khi ka tlang chung na kal ko lo maw mu a nuam ko lo ma ṭha ko lo ma ṭha bak ko lo ma si. Khi khi ah khin nan thinlung um la hi ka hin nan thinlung um la khi ka khin nan thinlung um la tiah a ka chimhmi si. Le khikhi Kawl pawl an biaknak khikhi si a tu maw sit ti a ka chimh thilri ai lak ma lak lo ti a ka chimh hi kan an ra Kawl pawl hi kan an ra an kir ṭhan nang cu hi kan na thei ko lo khi tlang cung khi na thinlung nan ruahnak um la khikhi tiah vancung nih a ka chimhmi si. Mah ka chimhmi si. Macun te pathumnak ah phungchim pawl zong Baibal sining ṭha tein an chim ti lo an timi an chimhmi le makha phungchim pawl nih kuakzu pawl vanram kainak ding a dawn tinak an chimhnak i Pathian nih mi bang cu zeihmanh ah a si lo zia an chimh zia kha teh makha pahnih kha va te van chim awk ṭha hnga maw? Aw pakhat te ah cun ka duhmi cemmi cu vei kha si. Thlantlang ṭhiamṭhiam ka um. Thlantlang um ṭhan le cung inn chung ah te cun inn pawng ka um le inn hmai te ka um le inn hmai pi khi motor lampi si. Khi khin kan Thlantlang Baptist biak upa pawl lawng te khan ra. An rak ra le kei he ka um le cu ahcun le ka dir ko cu ahcun nangmah he zu ding mi na si le thong nan thlak cang la te Thlantlang Baptist biak pa pawl ti ka si pastor pawl si aw te an ka ti. Aw se kei cu zu ding mi ka si le thong na tlak ko la an ka ti e ka um. Cu ahcun minung an cu ahcun tlangval pahnih thum li hrawng an ra ve an ra ve le ah kanmah zu ding mi kan si ve le thong an tla ve an ti le e an ti le keimah ka pawng an ra le ka hnu le an dir. Cun chaklei khi minung pahnih an ra le Laimi an si ti lo. Tuluk, Japan, Korea bantuk minung si pa pahnih an si. Le hi ti chaklei ka sin an hong zuan ah khin minung ka zoh ah hin angki an rep an rang viar. An hmai te Tuluk, Japan bantuk si. Kha pa pa pahnih an rak ra le ka paw ka hmai te an hung dir ve. A kan nih zong zu ding mi kan si le thong an tla ve an ti le kei ka hnu an dir lo ka hmai te an dir. An dir le kha biak upa pawl nih a si kan nih zu ding mi kan si ve an ti tikah cun upa pawl cu si le an ti le lam ah kan hruai a kan lakpi a kan pi hna le Thlantlang bap palik zung sinah kan kal la a kan kalpi. A kan kalpi tikah Thlantlang biakinn ah kan luh zilo ahcun palik zung a sin kal le palik bawipa zilo nih cun pastor pawl nih cun kha um rih u atu ke palik bawipa kan auh la cun thong an tlak cang la an ka ti. E kan ti le kan i tainsi te kan dir ko. Cu ahcun pa pakhat nih cun palik bawipa an auh. A rak ra la palik bawipa cu sangai an dir cu hnu ahcun a hong chuak. Zei ruang hlan na van hon hna tiah palik bawipa nih an ti hna la. Hina he kan van hruaipi mi hna si ko hi an ti palik bawipa nih ti Pastor Paul pawl nih cun acu zei ruang na van hruai hna an ti zei ruang na van ratpi hna tiah hina he kan van hruai ko zei ruang na van hruai hna ah annih hi zu ding mi an si le kan van hruaipi hna si le thongtla ding in kan van kan van hruaipi ko hna an ti le Si, thil sining ṭha tein bia ka chim hna lai. Atu ka sining, ka thinlung, ka duhning taktak cu bia kan chim hna lai. Atu keimah kan chimhmi hi kan chimh hna ṭha tein kan chim lai. Atu ah kei i ka duhning taktak cu mah hi bia kan chim hna lai. Atu ah pastor pawl zong hi pastor pawl zong hi thil sining zu dingmi zong ṭha tein kan chimh hna lai. Atu lio thil sining um taktak ning ding ahcun ee atu ah zu ding kuak zu hmanh keimah sin deuh a phanmi cu ka phanmi ko lai. Kei cu atu ah pastor pawl zong kan chimh hna lai. Pastor phungchim thiam ko lo maw na ti. Nan uar ko lo maw? A thiam bak ko lo maw? Nan duh bak ko lo maw? Zo te mi ni khat ahcun keimah sinah a phan lo ti lai. Zo hmanh u kei cu kan chim lai. Atu lio phung nan chim zong nan tuah ning paoh zong ṭha tein kan chim lai. Atu nan nan taksa pi keimah ta si ning ka ti ka si lo. Khi tiang tiang ka si lo. Kei ka duhmi cu nan thinlung te ka duhmi si. Cu lawng kan chimh hna. Atu zongah atu bia kan kan hal chim lai. Atu ni ni khat nan thi te tik ah cun keimah sin nan rat tikah cun nan taksa pi keimah ta na si lai lo khi tiang tiang si lo nan thinlung te nan van i ken la te keimah nan thinlung te keimah ca nan tuan nan tuan maw ka ka si ko atu ah ka hmai ah hin nan thi tikah cun ka hmai ah lih nan chim ko lo nan van i ken tikah cun nan zeihmanh nan van i ken nga lo nan van i ken tik nan thinlung te keimah ca nan rak ra lai keimah sana bia keimah sa ah ka hmai ah lih nan chim kho lo ka hmai ah nan lih nan chim kho lo kei cu atu zong ah nan ti ko hna nan taksa pi keimah ta sa ko khi tiang tiang ka si lo nan thinlung te nan ke le keimah sa nan rak lai cu ruang kei cu ka duh mi cu nan thinlung te ka duh ka hmai ah lih nan chim ko lo kei nan rak rat tikah cun zu ding ko zong keimah sinah phan ko lai cun pastor keimah sinah a phan lei um ti la zei ruang atu an phan hlei lai lo zei ruangah nan thinlung si atu zongah zu ding kuk zong keimah sin tampi a phan deuh mi cang pastor pawl zong keimah sinah nan theih la pastor zong he keimah sinah phan lo mi an um ti la na theih ti la zok te na. Nan thih tikah na theih te la. Cun atu zong bia kan chimh hna. Atu zongah zu dingmi tiah nan ti hna. Kan chimh hna la kei cu. Zu ding ka timi cu chim zu a din ruang keimah thei lo khi ka timi si. Rian nan tuan nan tha ba ko as nan hei ding ko. Asinain keimah caah rian a tuan ko caah poi ka ti lo. Sihmah tu phung nan chim ahcun zu ding van cu phalo nan ti nan buai ter viar. Cu ruangah keimah sin minung he a la tu sang mipi kei seh ti lo. Duh ding in phung chim cang. Keimah sin i Keimah sin minung he a la tu sin a duh ning phung sim keimah a ngaihchiattertu phung sim ka chimmi zeithla a sullam zeithla a duhnak ti thim chim loin mah duh ning phung chimmi cang keimah ngaihchiattertu si atu ah hin ka timi cu zu ding ka timi cu zu a din ruang keimah thei lo ka timi ka timi si rian a tuan nan tha mah vawlei cung va tuah bik se va luan na sihmanhsehlaw duh ning phung chimmi nih cun van cu an ti nan duh nan au viar la cu ruangah keimah si minung a la tu se mipi kim seh ti lo duh ning phung chim cang keimah ngaihchiattertu se phung chimmi cang a si cang chim lai cun pakhat ah zeithla ka chim ri ti cun keimah he a zaw tuk mi ka si a zaw tuk mi ka van si le kha te kan a ka chimmi cu zeithla a ka chim ri ti ahcun na kal la a ti ka kal ti la lo Kei cu zeizong na ka chimh viar midang tu ti kal cang hna law kei cu hi ka zaw tuk midang tu ti ko ko cang hna ka ti. Asilo nangmah si atu hi laat cem na si atu cu zeizong kan in chimh viar atu laat cem na kal la a ka ti. Aw si ahcun ka kal ni la. Cuti sin ka va kal ne ko la ka ti. Zeiti ah na kal zeiti zong a ka chim lo na kal la atu laat cem si atu zeizong kan chimh viar atu hi laat cem na si la atu hi na kal la ti aw si ni ahcun ka kal la khuazei ah na kal la khuazei um zong ka thei lo a si ka kal la ka ti ahcun ka van kal tikah Thlantlang Baptist biak hmai bak ka phan Thlantlang Baptist biak hmai bak ka phan tikah khan khi zong khi vancung phun mu ka cu zei ka phak lo vancung phun ka phan ti ka si biakinn hmai ah cun ka phan na cu cun mithi pawl a biak ka kal le ka minung pathum li hrawng um hiti ka zoh bak mithi si mithi si bak le mithi pawl an timi zeihmanh ka keimah zong zeiti ka kal zeihmanh ka thei lo sihmanh ka thinlung van um cu oh va hal hna timi ka thinlung ka ṭhan cu ahcun mithi pawl nih a kan timi cu na kan ṭi ko lo maw a kan ṭi hna lo mithi nan si ka ti a si rak ra si kan mah ka ra fon mi ka rak ra te la atu nan sin i ka rak rat bu cu bia kan hal hna la atu zong bia kan hal hna tiah ka ti hna. Cun amah zong ka ti kha cu bia kan hal hna la ṭha te ka chim atu nan nih mithi nan si cang hika nan phan bak a si aman bia ṭha te li ka chim lau ka ti mang a si bantuk a si nak khan ka chim ko na le kha bia kan hal bak na la si ṭha te bia kan chim na ka ti na aw si a si a ti a si ahcun kan kan hal hna la atu nan nih hika nan phan bak nan phak mithi si ka nan phan bak si Asilo hlan lio kan pi kan kan pu hrawnghrang kuak a zumi paoh hi nanmah sin a phan phan ve lo ti ka ti. A phan ve ko ka ti. A si lo, si lo, li chim hlah ka ti. A si lo, a phan ko an sin oily nga pha. A si ko an ka ti peng. Aw a si bak ko ti, a si bak ko ti. Cucun aw si. A si le bia kan hal ṭhan rih na la ka ti. Aw si. A si lo le kan nih hi Baptist kan si le Jesuh Pathian ai tlaih bak mi kan si maw? A si ko lo maw te si. A si lo Jesuh Pathian hmaan bak lo hmaan bak si. Khoi va zoh ta hnik ning law ka ti. Na thih te tikah na hmuh ve te lai e ka ti. A si lo le kan nih Baptist hi cu Hallelujah nan ti lo nan lam lo vancung phan lo a kan ti cu te Baptist cu Hallelujah nan ti lo nan lam lo a kan ti ka ti. Vancung nih zoh me hi mithi ka si ko lo maw hi kan phan ko lo maw ti aw asilo biakinn cung te biak biakinn dang cu te ti an nih cu mah cio an si ko kan nih Baptist cu na ka hmuh te hi na ka hmuh mithi ka si ko lo maw ti si khoi la kan phak hi kan kan phak lo na ka hmuh lo mithi ka si ko lo maw hi kan phan mak lo maw kan nih Baptist cu kan nih rian tuan cu na thei thiam maw khi rian kan tuan ko kan la maw halui kan ti maw kan thu maw kan rok rok kan ti maw kan ti lo khi si ko mi hi nangmah zong keimah zong an ka ti ve nangmah na thi ve te ka hi ka na phan ko lai hi na ka hmu lo Baptist ka si ko lo maw hi si ko lo maw aw si kha vialte Jesuh Pathian a ka chimh mi si ka van hal bia si nan sin ka rak rat cem tu bia kan hal mi si ko ka zu mi vancung phan lo timi kong kan hal mi si atu ah cun keimah hi Thlantlang ummi ka si lo, khuaithla ummi te zuat ummi ka si. Zuat ah phung an chim na kuak zu mi vancung phan a si lo an ti, a si lo, a si lo an ti peng hna cu ruangah va hal an ti le atu hi atu mit nanmah sinah ka von halmi a si. Atu na kan chimhmi te hi kei zong hi zuat ah ka va kal hna lai, ka va chimh hna lai. Atu hi keimah Thlantlang ummi ka si lo, zuat um si, zuat ka rak rat mi si tu kei cu zuat ah ka va kir cang lai. Cun nan sinah ka rak ra ti lo e, ka thi hnu ah ka rak ra. Hi vawlei cung thil sining cu a ka chimh viar nan sinah ka rak ra ti lo, ka thi hnu ah ka rak ra cang lai e, bye bye kan kei cu zuat ah kal cang e ka ti le kan i ṭhen ka ti. Ti si ahcun atu ah na hmuhmi ah hin Thantlang ah na um tinak si te. Thantlang in US ah na um nain na va thlarau tu na va temtuarmi atu na va tonmi vialte he Laitlang ah a va um tinak si te. Laitlang in na va tonmi vialte si tinak si. Le van hel rih ka duhmi cu kan hnu ah khan kan hnu zarh zarh ningani zan ah khan na ti rihmi cu MC MCBC biak chungah ken ka dir le pulpit ka bu le ka hin David Van Bik zong mithi David Steven pa Van Bik zong Reverend Dr. Van Bik zong ka hmuh. Pastor pawl nu pawl zong ka len thu pa pawl ka hin thu nu ka hin thu ka hin pastor pawl an thu ti pawl kha makha na hmuh mi kong kha te chim ding tampi ka ngei ne timi kha kan von hmu than ni makha te zeitin Van Bik hna cu zeitin thlen hmuh ning si kan pa Van Bik hna cu zeitin thlen hmuh ning si pastor vialte le nu le nu a dang kan ṭhut ding mi pastor a dang an ṭhut dih mi hna zong cu zeitin thla si cen ning ti kha fiangfai tein na chim awk ṭha hnga maw? Vei si a ka chimhmi cu vei si ke ka ka kan kan kanmah biakinn ah cun ka um le ka ṭhu le mino tein ṭhut dirnak in ka ṭhu. Cun minung phung a chim dingmi pawl he a ṭhut dinak si pa an ṭhut dinak nu ṭhut dinak a um. Cu ahcun kei khi mino te ṭhut dirnak ma cun ka ṭhu ko le mipi phung a chim dingmi ahcun kan pastor pa pawl cu minung pathum an ṭhu. An lai te khan a ṭhu kan pastor kha mah kha si. Mah kha a ṭhut ti khan a pawng ah pa pahnih um pathum an ṭhu. Le a lai ah a ṭhumi si. Le kei ka ṭhu ko le cu cun ka dir le amah cu a ṭhu le a phung a chim lan ti le kan pastor cu a tho le pulpit ah a dir. A dir le bia van chim le mipi kan zoh hnik ah hin an i nuam tuk. An i nuam tuk khin um. Cu lio ah cun sau zong khi a chim lem lo. Cucun kawl ah a ṭhu ṭhan ko. A ṭhu. Cucun mino nu pawl a ṭhut dir ah khan nu pakhat khi a dir ve. Ya pulpit ah a dir lo. Khi khin Pathian kong cu chim ve. A chim le ka li nga hrawng kha bia van chim cucun chim ding hua ka nei lo. A pawngkam mi kan a chiting chiting si ti bia van chim. A si tak le a chim le a dih kho ti lo. Sau tuk a chim cang. A chim tikah cun nu pawl kan zoh ah nan hngilh viar ngawt cang. Pa pawl zong nan hngilh viar cang ti kan zoh na. Cun nan hngilh viar ngawt cang. Cu ta chim pah ciahmah ko. La a donghnak ah cun chim ding bak a nei ve ti lo. Cu a van ṭhut ve tikah cun pa zong nu pawl zong ka hmuh viar nan hngilh viar bak cang. Cu ahcun vancung nih khin bia rak ra ko cu. Kha thil hi bia kan hal ṭhan la, a kan chimh ṭhan la. Thil hi tam tuk bia kan chim, atu zong bia kan chimh ṭhan la, atu zong kan chimh hna. Atu zong kha na hmu ko lo maw ti. Ani hi phung chim ko lo maw? Phung a chim lio kha mipi an hngilh maw? Hngilh bak lo. Atu ni ani phung chim ko lo maw? Chim na hmu ko lo maw? An hngilh viar ko maw? Kha thil sining kan chimh la. Atu chim cu vancung nih a ka chimh cu kha thil sining kan chim te la atu zong thil tam tuk bia ka chim atu zong kan chim ṭhan la. Atu bia kan kan halmi cu amah bantukin phung nu bantuk cun phung nan chim ma lo khi nu bantukin phung nan chim ma lo amah bantukin phung chim na zei ruangah atu US se ko la ti cu ahcun bia chim duhmi cu zei si atu lio nan sining hi kan chim kan thei viar na thil sining a Atu ah hin rian ṭuanmi lawng kan si ve. Cucun rian nan ṭuan pinah zan ah ṭuanmi in atu zing lei ah zanlei sang ah rian a ṭuan ding zong um ṭhan. Cuka cun va kal va len ding thaizing rian ṭuan ṭhan ding thil va cawk hau, thil va tuah hau, cucun va kal um nan duh, thil nan duh tuk ve ti. Cu ruangah sau amah bantukin nu bantuk phung nan chim lo, amah bantuk nan chim la, a sima bantuk tein ti. Biakinn bantukin inn ah leng rian nan ṭuan ah keimah duhning um peng u. Le sau tuk phi zei ruangah vawlei cung nan sining cu ka theithiam tuk nan sining. Cu ruangah sau tuk phungchim ah tlawmpal chim ko siang biakinn bantuk leng rian ṭuan ah keimah duhning tein nung ko u. Cucu bia kan chim duhmi si a ti. Si si. Le donghnak vei ah van hel ṭhan rih ka duhmi cu na chimmi chungah khan vailam cungah kai chawk ti kha na chim ka theih. Cun ka chim ding timi khan na ti lengmang le mu. Vailam cungah kai chawk i Thantlang ah ka tlung. Thantlang ah ka va hmuh i atu Thantlang a kanghnak si loin Pathian nih vawlei cung vialte hi a rawk dih lai, a rawk dih lai i a tang i cep tiang hmanh in an thi lai ti khan na chim rua dah ka ti. Mah kha teh ma cucu zeiti pungsan thla Pathian nih hmelchunhnak an piak ning si le Pathian nih timi khi teh a chung in mipi nih an van fian deuhnak ah van chim awk ṭha maw? Vailam dai chawhnak kong siseh, cun Thantlang kong kha si loin vawlei cung pumpi a rawk dih la le vawlei tang i cep tiang hmanh pepuak tiang hmanh an thi la nih an celh la lo na timi khi teh van chim awk ṭha mipi nih theih awk ah. Aw kei cu mah vek um hoi mah Thantlang ṭhiam ak um le kamah Thantlang kamah inn hmai rawn pi khi dawr pi khi si khi thilri an zuarnak khi si. Khi a hnu deuh khan sa an zuarnak a si. A thlanglei khi dum bantuk si. Khi dum phun ah khin ka um. Khi thlang Laitlang hna cun ṭhal fur ah ṭukṭak an tuah le mass apparel hrawn ah an kangh ṭhan le fur ah ṭuṭa an cin ṭhan kha aw. Khi bantuk khi phun khi si. Le mass apparel hrawnghrang khin khin ṭukṭak khi a thlanglei ah khan dum phun vei phun phun khi si. Khi ah khan a hnawm ṭukṭak kangh ti phu cu ka kangh. Ka kangh cuahmah lio ah ka van khi ke ka kangh le a fur ah tuk ka tuah ṭhan la ti phun hin ka um le cun ka kangh. Ka kangh le kangh sawsawh khi va si ko kha awk le khi bantuk kongh sawsawh khi si a nuam tuk. Fur ah khan kawm hei ti bantuk an hei vei le fur ah cun ka kan tuah la ti hei kangh sawsawh khi kan ka kangh ka ti le Cu ka kangh cuahmah lio ahcun kangh sawsawh ka si le Thlantlang khualai bik ti kan dum phun ah khin um si le ka mang ahcun na khan kangh cuahmah cu lio ahcun tlawmpal ka kangh sawh cu ahcun thli hong hruang thli hong ruang thluahmah ko cu. Ke chaklei thlanglei sanglei khin thli hrang thli hran ning khi thli hrawh si lo a hran ning a mak taktak si. Cu tikah cun thli van hrak tikah cun cu phusi pher bak ai her ko cu. Phusi van her cun mei bak khi tlaih ko cu. Au le phusi cu a thiar lo ke tlang cung kai pi ko cu. Kai pi le tlang cung kai pi thluahmah cu ahcun kha tikah cun thli hran tuk a veng ve tikah kei zong cu aw ka ti le a thlang le um le chak le kai le rawn pi cu kal rawn ahcun dawr an tuah mi cu um ti lo rawn pi khi si cu ahcun ka kal ko ka um le cu ahcun phusi van a thlek hnu tikah cun mei cu cung ah thlir thluahmah ah cun a pin deuh ah khin kan hawipa inn cungah cun mei a tla ko cu a tlak thluahmah cu khi mei cungah cun hnawm cu tla ko cu mei cu tla ko cu a kangh ko cu a van kangh tikah cun thli le hran thluahmah tikah cun inn le inn hi an i tlaih thluahmah kang thluahmah ko cu kang thluahmah cu ahcun a hmai deuh rawn pi ahcun ka um ko ka dir ko inn le inn pakhat ai tlaih thluahmah tlaih thluahmah kangh thluahmah ko cu ahcun inn le pakhat pakhat ai tlaih thluahmah cu ahcun minung nih kan hmi khawh ding si lo zeiruang ah thli hran tuk ning hi a mak tuk cu ruang khat le thlang lei chak lei thli hran tikah khan mei nih cun a kan kangh ve lai an ti le zeitin an tuah kho ti lo cu ruangah cun ka hawipa inn hmai pi khi si cu ahcun atu patrol an tuahnak motor an tuahnak patrol an ṭhehnak bantuk khi um ve ti si le ka mang ahcun khi tikah ka um ve le khi khi inn van tlaih thluahmah kan khi tlaih ṭhan ko cu a van tlaih tikah vawlei tang chung i patrol vialte cu a bawmh a bawmh puk na puak le a tanglei cu a hung puak le vawlei cu van tlaih cu puak ci le kha ka thli le ti bak a hran tikah khan cun zei ka ti ahcun mei si viar ko cang Inn cu kang ti lo, mei zong a kang si viar. Cu ruangah keimah zong cu ka um ve mi cu kha inn inn hmai dawrpi aw zei lo rawnpi ah cun ka um le a thi van hran tik i mei sir le lam zong cun mei sir zong cun a ka kang viar cang lai kei cu khuazei hmanh zamnak um ti lo ka ti. Cu de ka van kang tikah cun zei le si ti cun kha van kang viar tikah cun kha tikah van kang thluahmah tikah khan khuazei hmanh zamnak um ti lo. Cu tikah a kei cu a ka kangh ko la te zamnak ding hrim khuazei kalnak um ti lo. Le cu tikah cun ti ka um lio ahcun vancung nih bia rak ra va rak la kha thil sining tam tuk bia kan chimh ṭhan hna tu zong bia kan chimh hna la. Atu hi zoh hmanh hi khoi nan zam la ka ti. Ka zohnak kal ding um ti lo. Inn cu kang cu man chim lam zong hi mei si vir. Cu tikah vancung kha zoh ko man nih khoi na zam la te zam ding um bak lo he a ka kang ko la kei zong hi zamnak um ti lo si te ka ti. Cu leng vancung kha zoh ko man. Thil sining tam tuk bia ka chim atu zong bia ka chim ṭhan hna la. Khuaihlin na zam la te ka zam bak lo hi si ko he. Kang bak la kha ka si ko. Vawlei cung mi nih khan vawlei cung hi si te lai. Kan chimh hna lai. Atu zong hi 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 vawlei cung hi si ti lai. A kang vial khuazei hmanh ah kalnak ding hrim maw um bak maw um bak lo. Minung va chim hlah, hngerhte vawlei tang chung hngerhte hmanh khi a luat la lo. Vawlei cung a nungmi hrim hi pakhat a luatmi pakhat a um lo. An kang viar la a ti. Cu tikah kei zong cu aw si kei zong a kangh viar ko la ka ti. Cu ruangah cu tikah vancung nih aw zeilo ahcun a hmai deuh motor lampi si cu chak deuh ahcun minung pa pakhat a dir ma pakhat a dir le cu nih cun ka hmuh le dir le nin a ani de a ka luat khi pa kha le mah cu a dir le mah cu pa cu vancung nih khi ni khi an luat pir an luat pir ta a ka ti ka luat la amah khin luat ding law khat lei hnu lei ka te sir lei te khin te khuazei dah ka ti le amah nih khi an luat piak hna a ka ti. Cu ruangah tlawmpal ah cun vei tlawmpal cun mei cu a va dih ti ṭhan si le kha kha si ko vawlei cung i thil sining kan chim viar kha zo ka hmu lo maw khoi leng kal la kal ding lo na hmu ko lo maw ti a ka chimh viar vawlei cung hi si ti la mei a kang viar ti lai ti a ka chimh viar kha kha si a ka chim cu cu tikah cun keimah ka nu hi a rak ra le cu a van mei van ka nu hi ka nu he kan tong ka nu cu ka nu a thi cang mi si kha an mei mei nih kang ve lo a kang lo he a dir mi pa nih cun amah nih a ka luatter ve cu te o se keimah zong amah nih a ka luatter mi si ko hi ka ti le ka nu he bia kan ruahnak zong si le ka hei chim duhnak cu kei cu ka chim duhnak cu a mah thlantlang kang an ti si lo kei cu ka ti me vawlei tang chung i hngerh te hmanh luat ti la lo vawlei cung hi si te lai zo hmanh a ka ti a ka zo mei si viar mi kha si si te lai ti a ka chim viar cu cu a ka chim mi si kha si. Siseh. Le mihi i ka van hel thu lomi hin teh nangmah nih mihi hi mihi hi tiah tlangthlurpi in van chim awk ṭha maw? Mipi nih an theih dingah kan hel thlu lomi na bia. Kei cu live nan thlahnak i na chimmi mi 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 chim ding ka ngei na timi a point point te na chimmi lawng ka van hel khawhmi si le a lenglei in teh a dang hna kan hel ti lomi a dang chim dingmi hna na ngei ti maw? Ah, keimah he vei si. Pathian he a ka dawt tuk ruang a si. Keimah a tlau ding bak si. Keimah hi ngaingai ti lo cun a tlau ding ka si. A tlau ding ka tinak cu keimah hi khoi hlan lio ka zawt thluahmah lio ah khan keimah kha vei a thi ding cang sibawi man a thi cang la ka ti. Atu sibawi pa a ka zohkhenh peng mi nih hin kum nga ka zoh cang. Kum nga ka zoh lio sibawi pa nih a kum nga hnu ah cun a sinah ka hei kal lengmang ko lai donghnak ah a ka chimmi cu zeihmanh zing ah cun a sinah in ka va kal a sibawi pa nih a ka timi cu zeihmanh a ka hal lo. Zei na biakmi cu si a ka ti. Na biak kei cu Jesuh Pathian a tlaih. Na Pathian hi zeitik in va philh la ci amah nih an nunter na thi la kan ti atu cu nung cang ti amah sibawi bak bak a ti. Kha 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 atu ka van chimmi si. Cucun Keimah zong hi ngaingai te tu bia ka chimmi hi Pathian lei ah a zeihmanh bak ka si lo. Keimah sining tlawmpal te ka van chim ta. Christmas ka tuah lai hlan lio kha a hmasa deuh ah Christmas ka tuah ka tuah lio khan keimah keimah Thlantlang ka um lio te ah ṭhan ṭhan si cu lio cun mah cun ka um le keimah a thi cangmi ka nu rak ra ka nu rak ra le ka nu nih a ka timi cu Hman te kan ka nu kha ṭap pah thluahmah. Ka nu ṭap le ka nu a ṭahmi ka zei atu hi Christmas ka tuah le ka nu hi a ṭahmi si ka ti le ka thinlung um le ka nu ṭap hlah keimah ca Mizoram ah kanmah chungkhat deuhmi si. Mah pa hi na van chimh na kei hi bia na bia ka chim kho lo Christmas ni zong ah zeihmanh ka chim kho lo oi ka zawt ning kan thei ko oi ka ti le kha tikah Ka nu nih kha bia kan hal la ṭha tein kan chimh la a ka ti. Ka nu nih a ka timi cu si a chim ahcun ka nu nih kha bia kan hal ta la. Nangmah hi atu Christmas na tuah a ti. Aho si ka thei lo ka nu nih a ka ti. Na fapa hi atu hi Christmas atu ala an ti ti. Le ka nu nih ka ti ka fapa nih kei nan Christmas a si dah lo. Ka ti hna ti. Na si lo, na fapa si ko, a si lo, a si lo kan ti peng hna ti. As kei ka fapa cu a si lo, mi min cung a dang si lai. Keimah Lian Su si lo, midang fa Lian Su si lai ee ti. A si lo ee, nangmah fapa si ko ee tiah ka rak an ka ti peng ko ti. A si ni le khoi va zoh ke ning ka ti ka rak ruat tikah ka von in hmuh tikah na fapa ka von in hmuh tikah nangmah bak na si ko. Kai lawm tuk cuang ka ṭahmi si ve. Atu dong bia kan chim hna te kha mipi sinah bia kan chim hna kei cu li ka chim lo keimah misual bak ka si zeihmanh ka si bak lo sihmanhsehlaw khakha bia kan chim hna la ka nu nih a ka timi cu ka fapa a ka ti hoi nangmah cu Christmas cu van thim la a pum hmai pum bal mi zong si lo thil zeihmanh thei bal mi na si lo cu ruangah nang mipi nih ah Christmas an ka tuah zong ka zum atu nangmah i Christmas na van tuah mi cu a tlau ding bak na si a zeihmanh ah kan ti kho ci mi na si ti lo ka nu nih a ka ti le khi tluk ba Christmas na van tuah mi cu kai lawm tuk mi a si. Christmas cu van chim na a pum ai pum bal mi na si lo ee tiah ka ti ruang ka nu nih kai lawm tuk a ka ti. Ka nu nih ah Christmas na sweet Christmas na tuah tikah cun atu zong keimah zong ka rak ra ve te ko lai ee a ka ti. Amah kha ka hei chim duhnak cu zeidang ka si lo keimah kha ka nu hmanh nih a tlau ding bak na si na fapa an ka ti zong ka si la lo ka fapa si lo midang fa si la keimah Lian Su cu zeihmanh si lo pum cu van chim lo Christmas van tu la pum mai pum bal mi si lo a tlau ding bak nan ti ko mi a si mai Christmas na van tu kai lawm tuk ti a ka chimh bia kha si cun oi nih nak keimah zong kan chimh hna la Pathian a ka chimh mi vialte a ka chimh mi sawsawh si lo keimah hi ka sining van i chim ta ning Thlantlang ṭhim ah ka um. Thlantlang ka um lio ah cu lio kan nu le ka pa mithi si. Khi nih khin ka nu nih Mizoram na kal lai na ti. Mizoram ah in kal lai ka ti le cu te kan ka nu nih thilri hna ka pek viat thilri a ka pek. Aw ka ti zei ra ka nu nih a ka pek ah Thlantlang ah Mizoram na kal lai zeitik na kir ti lo timi thinlung um ko. Ka nu nih a ka pek timi ka thinlung um peng. Cu tikah tlawmpal cun ka nu nih va kal ah ka timi ti ka thinlung um viar cu ahcun tlawmpal kai ṭhang ko. Kai ṭhang le zei ah khin ka rel lo. Ka nu nih Mizoram ah na kal la ti na va kal la zeitluk na kir dah timi thinlung um pah fawn zeitin thilri a ka pek timi ka thinlung peng. Cu lio ah a neh hnu deuh ah cun mang a manh cu Thlantlang in Sopum lei Khualam Khualam lam lei khi motor lampi va zawn nak ka si. Thli lam khin ka kai le Thlantlang ka kai le motor lampi ci lam chak a cim viar lampi te khi um cucun ka kai ṭhan a chak lei khuachung le ka van kai deuh ah khin a va dih cucun motor lampi sin kai ṭhang ko le zei ah khin ka rel lo cucun ah cun mang a manh ṭhan a thlang deuh ah cun lam a cim viar ṭhan cu bantuk ṭhiam si lam ah cun ka kai ṭhan Zei ah khin ka rel fawn lo cu zong cu lam a cim viar cun ka kal le a van dih khin motor lampi a va dih le a cim mi dih khin ka kal ṭhan. Oi hnih hrawng ka kal, oi thumnak hrawng cu bantuk phun san ṭhiam bang ka manh ṭhan. Le ah khin ziah hme mah cu mang ka manh nga hi ka zawt cuahmah lio hi tluk hi mang ka manh peng hi aw zei mi sullam nga ka ti. Cu lio oi khat belte cu mang ka manh ṭhan rih mi cu Lam cim a cim viar hran. Lam kha dih bak cang. A thlang le kan minung kalnak ah hlei phun bantuk te khin sau nawn khin tu le lam ca cim viar le ka khan atu kama pastor pa nih khin a rak ra le lam ah a rak ra chaklei khan rak ra kei ke hlei cun ka kal la ka ti le cu ahcun chaklei cun pastor pa rak ra pastor nih a rak ra le kha atu he ka kut i tlai a ti atu lam thlang lei na tlak i lungpang phi phu ka mang ahcun khe khin na tla chun la cu ruang ahcun lam kan hruai mi si a ka ti e te ka kut i tlai a te a kut a ka a ka hruai lam a vadi cun lam phei ahcun kha tu kan hruai cang a ka ti e ka ti ka kan ka thinlung um ngai zia tlu ma hi mang ka ma nia sa so se lo khat khat sala ti mi ka thinlung sihmanhsehlaw kha khan donghnak ahcun zei si ka ti ahcun Thlantlang ka va phak lai tikah khin motor lampi cu pi a phei deuh khin va kal le a thlang lei va luh nak si. Cun a chaklei ka tlangpi si tikah kan chaklei khin thlanglei va zuan dum lo kal a duhnak phung kalnak ka si. Le inn khin va zuan nak cio ke um. Cu lam te cun cho lo kainak um. Ka khin cun lam cun ka kai ko cu lampi te cun ka kai le tlang cung van chuah bak khan a dih mi ka si. Cu khuachung bak ka mipi Thantlang khuachung bak ka si cang. Tlang cung cu ka van kai le motor lam zong si lo minung kalnak lam te cun ka kai le tlang cung ka van kal bak ah khin zeithla ka chim ti ahcun tlang cung ka van cung va tlang cung ka van kai le tlang bo ka van phak bak ah vancung nih vancung bia ka chim kha atu na theithiam maw atu cu hika hi Thlantlang na phan ve cang nai theithiam maw a ka ti aw a ka ti atu cu khia atu cu hika hin na phan ve cang atu hi Thlantlang tha na phan ve ko cang maw aw te vancung le tha te a ka chim aw atu na phan cang te a ka chim khakha cu ka hei chim duhnak cu ka nu nih Mizoram ah kal an ka ti nak ka zeidang a sullam te va kal ah ka nu le ka pa sin a phan ti lo ding ka ti mi cu si cu ka va thiang ta tlau ding bak ka si sihman ka nung ka zawt cu man ka ka le dong nak Thlantlang van ka ma ka si zeiruang ka hei chim lo keimah mi ṭhalo tuk bak ka si ve sihmanhsehlaw Jesuh nih a ka dawt tuk ruang keimah he a ka dawt ruang si kha ruang ka si kha ruang khan ka kai ka kai la donghnak le Thlantlang ka van phak tlang bo ka van phak vancung atu na phan cang ka ti mi si mah kha ka chim duhnak si keimah kha ka nu nih Mizoram ah kal lam kan va thi ah cun nai phan ding bak ka si ko tlau ding bak ka si ka nu le pa phan ding ti lo sihman ka van kai ṭhan mi ka si le vancung na ka chimh mi a si mah kha kan chimh duh mi si keimah ka sining hi si cun keimah hi Pathian kong a kan chim than dih na bak kan chim than na keimah hi ka zawt tuk le ka mit zong ah aa rawk viar cang si ka mit hmanh khua ṭha mun ka mu ti lo cu lio ah ka um lio ah Thlantlang thlang lio cun ka um ṭhan le cu ah cun motor lampi cho a kai cu cun vancung nih khi ka zoh ta ka hei ka hei zoh tikah khan khi zeilo bantuk phun khi um khi nazi bantuk phun khi si na ziru pakhat pahnih pathum pali panga pahra hleikhat ti hrawng kha nazi bantuk ai ṭial mi khi khi vancung nih khi ka vancung nih khi ka zoh ta ai le ka hei zoh le aw thil sining kan chimh la ka ti ko cu e ka dir le motor lampi khin si ko cu le ka hei zoh le nazi bantuk ka Khi khi na hmu lo maw mu khi thil sining na mit kong ah kan chim a ka ti cu e ka ti ke nazi bantuk cu a kal a kai le pariat pakua ra ka nazi bantuk pia cun a kir ṭhan khi na hmu lo maw cu khi kong ah na mit kong ṭha te vancung ah ka chim kha lio a ka chim mi cu kha ṭha te zoh le ka zoh le nazi bantuk cu a kai le pariat pakua ra ka nazi bang pia khi khi na hmu lo maw si kha kan chim a nazi bantuk a kir ṭhan na pakhat pakhat piak zero cu piah la na thil sining na mit kong a hmu atu lio na sining tein cun na mit kong a kan chimh na thil sining atu hi khi khi na hmu lo maw khi khi se zoh hmanh khi ṭha tein zoh le e te atu lio na sining cu zero pakhat pakhat piah khi tiang khi atu lio na sining si Na zoh khi at le ka zoh le pariat pakua hrawng nazi at ni ni khat ahcun khi tiang si te lai e a ka ti. Khakha na theithiam law na mit kong mah cu kong chim si. Na theithiam law atu ahcun a ti le pakhat bak a va piak ziriu cu a piah lo pakhat bak a piah a kai ṭhan pariat pakua tiang te khi tiang khin na mit kong ah si mah cu kan chimh mi si ni ni khat cun khi tiang khin na mit a ṭha te la khi tiang si te la mah kha a ka chim kha bantuk kha lio a ka ti lio kan cun mi min hmanh mei aw hiti motor a kal zong khan a sen bi ka hmuh, a var bi ka hmuh le zei bantuk motor zong ka hmu ti lo. Minung ka kut kan i tlaih zong ah hin a ho si ka thei ti lo cu ka mit cang. Cu lio rak ka timi si. Atu ah cun hi zei poah ka hmuh khawh viar cang. Le ka hei chim ka vancung nih a ka chimhmi cu khi tiang na mit si te la a rak ka ti bantuk in atu cu a ka chim bantuk in na mit cu ti pariat pakua pariat pakua na hmuh te la a ka ti atu ah cun minung zong ka hmuh viar cang motor hmanh ai mong khawh cang a ka ti cu tiang ka mit a ṭha cang si mah kha mah kha ka van chim duh mi a si Pathian nih zan ah ka mit kong a ka chim mi kha ka chim duh mi a si mah kha si. Siseh. Le mi vialte an chimmi hi a luancia kum a si maw tukum chung ah si mah kha a ni thla a kum hna na chinchiah ti ma? A kum cun si ko lo keimah kha hlan lio deuh i ka zawt lio bak khan a ka chimhmi lawngte si. Kha lio khan mipi sinah bia va chim ka chim kho ti lo. Mi min hmanh ka thei kho lo. A zeihmanh ka thei lo. A zeihmanh ka thei lo. Va chim zong a zeihmanh atu ka chim kho. Hlan lio a chim zong ka chim kho ti lo. Ka van chim poah zong ka molh thluahmah colh khu ka ruat ti lo. Ka molh thluahmah cang cu ka si cang. Pulpit i van dir i bia van chim cang ngam van chim la ka dir hmanh i minung he ṭha deuh bia ka van ruat cang ka thu tuk cu pawl ka zawtnak si cang. Cu lio ka Pathian na thi lo na nung la ti zong a ka ti na thi lo na nung la ti ka Pathian si ka ti cu ka ka si. Le a fapa Jesuh zong Jesuh a hmasat ding ahcun a fapa Jesuh nih a timi cu mi vialte an thi ṭung tiah bia na ruah ka ti. Le a Pathian nih a timi cu anih cu a thi lio tiah bia na ruah. Cu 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 atu mipi sinah bia ka chim zongah sining taktak bia ka chim lo si. Le Jesuh nih a timi cu mi vialte an thi ṭung ti tiah a ka ti. Cu lio a fapa nih cun anih cu a thi lio tiah bia na ruahmi ka si. Cu tiang cu a ka chimh bak mi si. Keimah thi ding bak taktak ka si cu. Nga nga thi ding bak ka si cu. Le kha si le Mah hi teh an chimmi he a tam lengluang va si kaw nangmah nih mi hi an chimh ning hi nai fiang ve la lo. Na chim a khi mu. Nangmah nih hi mi hi zei bantuk thil sala ti zong khi cu bantuk bantuk sala ti khi van i minung sinah a lengmi sinah van khi explain van tuahnak ding khi mu. Mi hi na van harh ve la, mi an lungfimnak ding khi van chim ding si. Muci ruangah, makha ruangah mi hi tin nan tuah ahcun, nan sual nan ngaichih ahcun, hiti bantuk khi nangmah zong nih khin a chim awk na va harh hna la. Sihmanhsehlaw nangmah lei kap in teh mi hi kong thil an chimhmi vialte ah hin Pathian sinah fiannak hong ka pe. Mipi sinah ṭha tein an fian khawh nakhnga fiannak ka pe. Baibal ca in relnak an teh nangmah nih caan hna na hmang el maw ti te van hal ka van duh lo cu teh zeitin nangmah nih Baibal ca relnak in Pathian sinah thlacamnak in mihi Pathian na ka pekmi biathli na ka chimmi vialte hi mipi sinah fiang tein ka chim khawh nakhnga le an fian khawh nak ding tiah Baibal ca zohchih le thlacamnak hna te nangmah hna tein na ngei kho maw? Si, kei cu ka chim ko. Atu zongah bia atu zong bia ka chimmi lai ding zong zei paoh ah ka chim ko. Ah, keimah ka chimmi si lo. Jesuh ka Pathian nangmah na ka chimmi si. Keimah ka chim zong ka hmurka ka thinlung ah keimah taktak i bia a chim cu nangmah na si lai. Keimah nih ka chim kho lo. Zeihmanh nak te ka chimmi pakhat ka chim ka cu lai cu ruang nangmah ka pek te Pathian sin ka hal peng mi si. Ka cu Bible cu duh tum ka rel kho lo. Ka biti duh tawk ka chei ko lo ve rih lo. Ka thluak thei rih lo cu ruangah amah sinah ka hal peng mi si. A zei paoh bia ka chim i keimah ka chim so nangmah chim ka hmurka ah nangmah um hram hram keimah ka thinlung ka thleng keimah mi ṭhalo tuk ka si nangmah nih ka pe hrim ka nunnak ka zei paoh nang pe ka ti peng atu chun zan zan zong ka thla ka cam ah Pathian se zei ma na ka chim mi keimah ka chim nangmah chim mi si ka hmurka ka thinlung um si tiah ka chim peng mi si keimah thla ka cam le kei nih a zeihmanh mipi sinah zeihmanh ka chim lo na ka chim a ka chim bak kan chim ko hna le khakha cu nan zum le zum lo cu ka thei ve bak lo nain a ka chim bak mi ka si le nan zum nan zum u nan zum lo nan mah thu si ko kei cu cutin um u cutin cutin ka ti bak lo zei ruangah cutin midang pawl cu phung an chim an pawl sada phita van cu lung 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 an ti tuk tuk kei pawl cu ka ṭih cem mi si Jesuh Pathian ah duh lo cem mi si a chim ah cun a herh lo tuk mi phung chim nau keimah sin minung a la tu ti phun a chim bak mi cang kei cu ka duh lo hrim cun zu ding mi vancung phan ti zong ka ngamh bak lo kei cu zei ruangah Pathian ah ka chim mi cun a zu an timi cu kei ka timi cu zu a din ruang keimah thei lo ti rian nan tuan nan ta bak cun hei ding ve va luan hau ka ti mi ko a ka ti ruang ka cu zu ding hlah vancung ka ti ngam bak lo. Cu ah cun valam thlum ah zong ka duh lo. Hallelujah hei au thlum ah zong ka herh ka herh mi cu Pathian ca rian ṭuan ka ti ko. Le kei cu zeimak ti Baptist ka si bantukin Baptist ka si bantukin amah mithi he zong bia kan ruah vir ruangah a zeidang an ka herh lo biakinn dang khi an ṭha lo ka tinak bia si lo asinain ka herh cemmi cu Pathian kan tlaih Pathian caah cun mipi he do ngakṭam her ten lo keimah ca rian ṭuan nan bawmh la mipi he do si ko atu na a ngai ngai ti cun ramdang ummi cio nih zeitluk kan phak Laitlang mi her ti kan pek zeitluk kan Chin ram a kang vir zei si ko zeitluk kan zoh khen kan zoh na mi har te kan zoh khakha Jesuh zoh mi si ka ti ko ke ka thin nung ah khakha ai ti mi si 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 tha tuk tuzan ah na van chim le vialte hi a tlang thlur pi cun Pa Pathian nih hin mi zei poah kan dawt viar i amah sinah nun ai ap mi paoh hna cu Pathian nih a cohlan ko hna i ti khi na van chim duh deuh i minung pulpit cung zong in heh tiah tihin tihin tiin a mih bantukin na tuah ahcun hell tlaknak si ti zong khi Pathian nih khin a rak duh ding mi si lo ti khi van fiang ngai le a ngaitu ca zong fiang ngai lai le tuzan kan ruahnak cu mah hei sari se law baya mah hnu ah update um ṭhan ko i chimphuan ding hna na duh ṭhan si ahcun mipi nih theih awk ṭha mi chimphuan ding hna na ngeih ṭhan si ahcun kanmah he pehtlaih khawh i Lungmili Ministry lei he pehtlaih i Lungmili Ministry nih hong na len in in te zong na tuah khawh peng kha kan zuam la ti kha van chim ka duh. Le hika han a kan zohtu hna zong hika han kan kan u Lian Su nih a chimmi vialte kha nan theih dih i amah le Pathian bia na ruahnak si a dam lo lio ah mithi ding i dirhmun a phak lio caan ah Pa Pathian nih damnak a pek i a mit khua hmu ti lo ding mi zong si a simi zong Pa Pathian nih damnak a pek ṭhan i tu titi hin motor mong kho ding tiang dirhmun zong a phan khomi si. Ho cio paoh mi hi nan rak ngeih mi thawng in thazaang zong tampi nan la nan la cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Le nangmah lei teh Pu Lian Su donghnak lei ah mipi sinah van chim awk lawmhnak bia si maw a donghnak bia van chim awk ding hna na ngei ti maw? Na cun nangmah na chim khawh in ka caan kan donghter ko lai. Aw, kei cu ka chimmi zong cu a um lo zeihmanh si lo. Zan ah a ka chimhmi lawng te a ka chimhmi si ko le kei cu ka chim duhmi cu kanmah Laimi cu atu bia ka chim keimah nan ka zoh ahcun a dih bak ka si ke cu a tlau bak mi si keimah nan ka zoh ahcun asinain ka chimmi tu khi zan ah ka chimmi si kan ti le nan ka hmuh ding ko mi cu atu ahcun ka sining cu nan ka chim ko nan ka hmuh ve ko le cu ruangah kei ka duh cemmi cu Aa ka duh cemmi cu Pathian i tlaih ka bak ko. Pathian i tlaih Pathian kan i tlaih dawt taktak ahcun zeimaw minung pakhat i daw bak usih. Pakhat le pakhat i daw bak usih. Cucun rian na ṭuan zongah rian na ṭuan i mi har te hna na zohkhenh na si khawh tuk na zohkhenh hna la. Mipi he nan i daw hrim lai. Cu i minung hna dawtnak zaangfahnak na peih lo ahcun khakha cu a si kho bak lo. Cu ruangah Pathian kan i dawt taktak ahcun ngakṭah mihar te na zoh kan la. Mipi mihar te hna kan i zohkhenh bak la. Atu Laitlang hna zeitluk mi mi mihar te zong kan i zohkhenh. Khikhi Jesuh nih ramdang ah kan pek mi si. Cu ruang zeitluk na Pathian ca kan pek la. Kha kan pek khi man kan i pek lo ahcun si kho lo. Cu ruangah Jesuh Pathian nih keimah caah rian a ṭuan taktak mi cu zu ding kuak zu hmanh si cang lai e. Atu nan si rian ṭuan an ṭuan viar ko seh. Kei ka timi cu zu a din ruangah keimah thei lo a ti le khakha zu a din ruangah zeihmah a tuah lomi khi a timi si. Pathian caah rian an ṭuan viar ko ahcun kha zong kha sual lem lo kan ka ti ko. Le nan nih nih cun ka thei thiam lo khalam ko cu keimah zan ah ka chim ko kan chimhmi hna ka si. Cu ruangah a zeidang ah khin ka duhmi si lo. Pathian kan i dawt taktak ahcun kan Chinmi nih cun zeitin a si amah Kawl Kawl pawl hna zeitluk in Pathian le kan hruai khawh la khami cio kan si khawhnak hnga pakhat cio i daw cio hna cu ka ka duhmi si. Cu vial si ko seh ka chim ding a tam tuk nak khan a a sullam taktak ka chim kho lo le namah nih ka thei thiam ko kei cu ka zaw tuk rih le atu zong ka thluak duh ting duh na chei ko rih lo cu ruangah ka duh ding ka chim ko lo ni nu mai zong ah a ṭha ṭha chin lam ka chim ṭhan lio kei cu a ka chim ning taktak ke ni ni ka cu ṭha te kan chim ṭhan te ka cu vial si ko seh. Siseh, a rak kan zohtu vialte, siarnak nan rak kan bawmtu vialte, nan cung kan i lawm. Hmailei caan zongah len khawh kan van i zuam ṭhan lai i kan u Lian Su zong nih hi bantuk tein lunglawm tein Lungmili Ministry, Lungmili Pathian rianṭuannak lei zong nan lunglawm tein a kan cohlan caah kan i lawm i hmailei tu ah Pathian nih caan ṭha kan serpiak seh law kan i tong ṭhan te hna lai. Mipi kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Bye bye dih hna u.